sudahlah harapanku hidup bersamamu dulu, dirimu, diriku, kita menyatu tak lekang oleh waktu. Waktu nada tinggi itu bagus tuh. Ini ada satu teknik Tekniknya vokal yang unik gitu ya. Unik yang sih. Antara full voice sama falsetnya Ini yang kecampur gini gitu. tuh ada mirip ini, kakak slang juga gini nih, antara falset tapi asli iya. gitu. Sebenarnya aku agak sedikit kurang nyamannya justru di situ gitu. Kamu les vokal nggak? Nggak. Oh nggak. Ya untuk orang yang nggak les vokal sih oke. Nemu Bisa sendiri ya. bisa berteknik gitu. Lu nyanyi gimana tadi ya? Tak lekang oleh Nah itu waktu. kamu menciptakan beberapa teknik vokal untuk diri kamu sendiri dan di telinga saya tidak terpaksa mendengarkannya. Gue apresiasi banget terhadap itu. Oke, let's vote. Halus pisan. Makasih. Ya. Oke, bisa. Makasih banget. Aku ora apa-apa mas. Kasih namanya. Kasih oke loh. Jadi PR-nya banyak. Kasih dong. Kasih. Oh iya, semua ya? Iya. Mana? Kasih lah. Kau buat. Nih, selamat. Menjadi kamu. Sukses ya.